Suelen ser muy agradables, ya sea con tu pareja, con tus papás, con tus hijos, y en esta ocasión nos deleitó con su música Sonidos del Real. Estamos con su representante. Platícame cómo ha sido llegar aquí a Texpilco, la gente, cómo te han tratado en este proyecto que tienes. Pues afortunadamente he tenido muchos años y la gente le ha agradado la música, he tenido buena respuesta de la gente. Más que nada, igual que en otros lados, este tipo de música que relaja a la gente, yo los veo a veces se quedan en viaje. Nuestros amigos del Observatorio del Sur no saben aún qué música es la que tocas. Regularmente, ¿cuál es la que te gusta? ¿Qué instrumentos usas? ¿Cuál es la forma en que trabajas? Empecé con lo que es el folclore latinoamericano, bueno, la música andina, temas de Perú, Bolivia, Argentina, Venezuela, tocando charango, guitarras, quenas, buenos instrumentos que vienen de allá de los Andes. Estos instrumentos, ¿los podemos ver? Bueno, nos acercamos acá porque instrumentos súper padres. Y ya nos vas contando poco a poco, ¿no? Este instrumento es una zampoña. Es una zampoña de Bolivia. Su nombre quiere decir hilera o fila de fuego. Es de puro aliento, ¿no? Y este es de la familia de las flautas. Este instrumento es un quenacho. Bueno, es como las quenas, viene bien hueco, no tiene bocina y ya se Este instrumento, bueno, ya es de origen griego, es una flauta de Pan. En honor al dios Pan le pusieron una silla que era el que tocaba la flauta. Y bueno, se ha adoptado para este tipo de música igual, pero de los Andes. Pues es una de las cosas que yo amo hacer. De hecho, si estoy en mi cuarto y no estoy tocando, como que me aburro, me desespero, soy muy hiperactivo, necesito aprender una guitarra, una flauta, o estar haciendo cosas de música. Todo el tiempo hablo de música, pienso en música. Y bueno, pues este proyecto lo traemos ya de hace algunos años, ¿no? Andar por toda la República Mexicana. Y próximamente, pues bueno, hemos ido a mi hermano acaba de llegar de Guatemala, se nos está ayudando, César. Súper bien, la verdad. Aparte me encanta tu vestuario, va acorde de la música. ¿O cómo te inspiras para tu vestuario? Porque es parte de... Sí, hace un momento te comentaba sobre la fusión que traemos de Norteamérica. Entonces, adoptando todo ese tipo de música, nosotros adoptamos también
No, traje, aparte enfoca desde el calzado y todo, eso está súper padre, la verdad. Que bueno, todo esto, pues ya, por ejemplo, lo único que se ha comprado es el chaleco, ¿no? Todo lo demás está hecho. ¿Tú lo hiciste? Está hecho a mano, así es. La pintura, anteriormente cargaba el chaleco con la pintura igual, pero esta apenas lo voy a pintar, las plumas, y le voy agregando, por ejemplo, esta piel es esa parte, el penacho lo voy arreglando, así varias cosas. Platícanos cuánto tiempo más nos vas a acompañar aquí en Tejupilco. Pues tenemos pensado irnos el domingo, estar toda esta semana aquí. Yo ya tenía tiempo que no venía, de hecho, bueno, tengo familia aquí en Tejupilco y solo es el motivo de mi visita, ¿no? Aquí más que nada. Oye, súper bien, independientemente de que te podemos encontrar aquí en el centro, ¿tienes alguna página, canal en YouTube, Facebook, no sé, algo que quieras donde te podamos buscar? Sí, de hecho, bueno, con el nombre Sonidos del Real, está en la página del Face y en la página del YouTube, en las dos, cualquiera de las dos ahí con ese, y ahí aparecen unos cuantos videitos también bueno, lugares a donde hemos ido a tocar y todo. Ah, súper bien. Oye, invita a nuestros amigos del Observatorio del Sur para que te vengan a ver estos días y aparte compren tus discos que están súper padres, la verdad. La música está muy muy bien, tienen que venir a verlo. Pues sí, invitando a todas las personas que están viendo, vamos a estar por acá hasta el domingo, compartiendo un poco de la música, un poco de la cultura de los Andes y también, bueno, ya tocando un poquito de música clásica también, temas conocidos, con estos instrumentos de aliento, como son las quenas, las flautas de pan, las zampoñas y bueno, también pues vamos a traer promocionando nuestro disco compacto. Si desean venirse a relajar un rato, vamos a estar en el punto de las 5 de la tarde todos los días aquí en el parque de Tejupilco. ¿De 5 a qué? De 5 a, pues ya más o menos las 8, las 9, que ya no Sí, 9 o 10, porque después ya no hay mucha salimos gente. de trabajar, no sé, a las 6, decimos, ya no lo vamos a alcanzar, pero no, te vas a ir como a las 8, ¿no? Sí, como 8 o 9 más o menos, como a esta hora no sé qué va a hacer, pero Pues ya escucharon, amigos del Observatorio del Sur, tienen que venir a escuchar a este artista, la verdad toca muy bien y con su hermano, con todo lo que le ayudan, la verdad hacen un excelente equipo. Tienen que venir a partir de mañana a las 5 hasta las 8, es muy buen rato para estar con tu familia, con tu novio, canciones románticas, también para el ex, por si ahí se les olvidaba. No, pero sí está muy padre, vengan a verlo y saludos.